Ok. A background te hi kan Si. Sile tuzaan biaruahnak kan van thok ṭhan hna lai i hika hin a hmasa bik ah RPV Religious and Political Voice in kan miphun hawi hna nan kut kan tlaih hna. I tuzaan hi hika hin kan pa Dr. Roding he biaruahnak kan nei lai i tuzaan kan neih hnga dingmi cu US politic kong a si lai i tulio ah midterm caan karlak thimnak kong he pehtlai in hi caan karlak thimnak hi zeitluk in dah khi rammi caah ram caah biapit timi te kha tuzaan ah hin a chunglei ah kherhhlainak kan van tuah lai i cun atu zaan hi kam khat lei ah kan pa Pu Zo Tum Hmung an kan telpi kho lo. Anih hi Hawaii lei ah khual a tlawng i a sisin ai timhlamh ning bantukin a khua a phan kho deuh lo i tu hi Dallas, Texas ah a um lio a si rua. Cucaah cun tuzaan hi an kan telpi kho lo i caan um si ahcun voi dang zong ah van neih khawh ṭhan te zong kan i zuam te hna lai a remcaan a si ahcun. I tuzaan cu hika hin kan pa Dr. Roding he tu hin kan i van ruah lai i mipi lei nih khan share zong van kan bawmh cio u timi kha van sawm kan van duh hna. I tuzaan cu US midterm election kong he kan van i ruah lai i kanmah pahnih lawng kan si ko caah nainganzi kong a phunphun caan kan van neih chung cu kan van virh khoih lai i Kawlram lei zong kan kal chel. Cu khawh cun US ramchung kan van chim dih hnu ah England ram le Russia ram le Middle East lei tiang zong a herh si le kan van phan te lai i cuticun tuzaan cu kanmah pahnih lawng zalong tak in kan i van ruah lai i hika hin a theih tawk an kan van share lai. I kei hi kan pa le pawl he bia ka ruah tawn hna i a cheukhat kan u le pawl nih kan Laimi upa pawl hi cu bia na ruah pah hna i nainganzi le tama pawl zong an si ah aho hi dah bia na ruah hna hin aho hi dah ramkhel nainganzi ah hin a fit bik le a thei bik ti ah hin na ruah ti hi an ka hal pah tawn i a leh awk kai harh ngai. Sinain ka lehmi hna cu kan pa le pawl he bia ka ruah tawn hna i an bia question ka halmi pin lenglei zong in aa ka let khomi cun question ka pek hna lomi pin lenglei ah ruah lo pin a dangdang a karlak i ka thlak chommi ka hal hna zong ah hin question halmi answer ṭha tein a ka pe khomi an kan chim khomi hi ka tuak lengmang tikah atu tiang ah hin hika hin Dr. Roding ah hi a si ko rua ti hin vei ka lehmi hna a si. Ka lau ka lau. Ah hin cun vei a hngal cem a si ko rua tiah keimah pumpak ruah ning in cun mu mah kha ka ruahmi a si i na cungah kai lawm i atu zan caan mah pumpak he biaruahnak kan van nei i cucaah cun midterm kong kan van i ruahmi kong he pehtlai in duh le Kawlram kong zong a si a dangdang kong zong kha caan kan van neih ko si ah khan cun van halnak zong kha kan van nei chih te lai timi kha biahmai ṭhi le a van chim ka van duh i se ang kan ngaitu nih khan like le share share kha van kan bawm cio u law timi te kha pumpak cio a zohmi nih khan timi kha van sawm ta kan van duh hna i theihternak le introduce te pawl kha tuah len kha a hau ti lai lo i biahalnak chung tu ah kan van lut colh ko lai. I atu lio hi US midterm November niriat ahcun thimnak tuah ding a si cang i US ram ah hin president le president pawl i thimnak lawng hi kan thi sa ah hin a lin deuh i interest nak kan nei deuh i midterm te pawl hi a ruah awk khi kan thei tuk lo kan ti lai maw? Kan interest nak ah khin a um tuk lo kan ti lai cu Laimi thinlung le zei lo ah zeitluk in dah a biapit ti zong kha a ruah awk le a purhdah awk zong kha kan hngalh lomi zong kha a tampi. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah midterm hi a rak biapit i zeitin dah ram i hruainak ah zeitin dah a kal ning dan a si timi te kha kan van theihfian deuh khawh nakhnga ding caah tuzaan ah hin mah hihi biaruahnak kan van nei lai i A seh a pakhatnak ah biahalnak chungah hin van lut colh ko u sih law pakhatnak i biahalnak ka van duhmi cu atu midterm kong he pehtlai in midterm hi midterm election hi zei ruangah dah tuah a si timi President le tahchunhnak ah 2020 ah election a si ahcun 2024 ah khin election va tuah ṭhan i khaka i thimmi vialte kha khataning khan va kal ding kha a va si ko nain phundang cun sinain zei ruangah dah caan karlak te ah hin hi bantuk thimnak te hi a um timi te kha le zeidah midterm cu a si i zeidah a biapitnak a si timi te kha a pakhatnak biahalnak van si seh law cute cu van leh dingah kan van sawm. Ka lawm. A tawi zong in chim seh law si na chimmi kha a hmaan ko. USA ram president hi an term hi kum li a si. Asinain Congress kan ti parliament ah hin MP khi phun hnih an um i Congress ah khin House of Representative kan ti i auhhluttaw Kawl nih cu an ti deuh i House of Representative House kan ti men lai mu a hnu tiang in kha 435 an um. House 435 kha state a nganmi nih an ngei tam deuh. Tahṭhimnak ah California te hna cu 49 maw 50 hrawng an nei tiah ka ruah. Kan nih Indiana state hi pakua kan ngei mu. Kha bantukin lu uyi in a um i an dihlak in 435 an si. Auhluttaw House MP kha. An nih khi an term hrimhrim kum hnih a si. Kum hnih lawng a si. Cucaah cun 2020 ah khan an hrilmi, an thimmi 435 kha tu an term a dih lai. An term a dih ding caah tu kha kum hnih dan ah khin thim ding a si. Cun American Constitution ah Senate a ṭhet hluttaw khi minung MP 100 an si i mah khi cu state a ngan le a hme ah khin pahnih ṭhiamṭhiam an si. California cu a ngan tuk nan pahnih ṭhiamṭhiam. Rhode Island state te hna cu hmete a si asinain pahnih ṭhiamṭhiam a nei. Kan nih Indiana nih zong pahnih mu. Kha state 50 an si, 100 an si. Khakha American Constitution ah Senate khi cu voi le khat ah an ṭam dih dih loin an 100 kha ṭam dih lo dingin ṭha ngai in Constitution an rak ṭial i Senate khi mi pakhat an thimmi khi kum ruk a si an ṭam a sau ngai. Khakha asinain cheu thum ah cheu khat kha group 1, 2, 3 tiin an kalpi an kaltir i khakha American ram an rak din thok in kha khati khan a rak um. Cucaah kum hnih dan ah khin kum hnih kum hnih ah khin Senate senator 100 chungah cheu thum ah cheu khat kha an ṭam a dih. Khati ding khan an tuah. Cucaah kum hnih a rak si ah khin senator 100 chungah 33 kha thim ding a si. Cucaah cun tu kum ah hin President November ni 8 ah khin President thim ding a si lo nain President cu kum term khat kha kum li a si mu. Cucaah asinain tu kha auhhluttaw House 435 le Senator 35 kha an term a dih. Cucaah thim ding kha si. A ngai tete cun Senator kha 33 thim ding a si nain special in seat hnih thim ding a hau tu kum hi. Zei cun California Senator Kamala Harris kha President, Vice President a si tikah amah setkhantu a sa thu kha California governor nih a rak thim chung. Khakha tu kha a ṭam a dih. Cucaah cun pakhat thim ding a si. Cun Oklahoma State i an senator pakhat kha kum 20 le a ṭam cu dih rih lo nain kum 20 le kum 2022 ah cun ka din cang lai a ti caah khan seat hnih a lawng. Cucaah cun 33 plus 2 35 senator le House 435 hril ding a si. Cun khami lawng si loin tu hi state cheukhat ahcun an state governor pine ukchuk i hmu kha hril ding an si. 36 an si. America kha pine 50 a si i state 50. Cumi chungah 36 hril ding an si. Cun state attorney general state i shihni chuk 30 hril ding a si. Secretary of State hi kan Indiana te hna cu governor cu kan hril lai lo. Sinan Secretary of State kha hril ding a si. Kha bantuk kha state 27 a um. Cun state treasurer zong kha 27 hril ding a um. Cucaah cun tu kha midterm election tinak a si. Cucaah hluttaw pi kha a pyawng le khawhmi a si. American Congress pi kha. Senate ah khan kan theih bantukin tu ah khan 50-50 a si. Senator 100 ah Democrat kha 50, Republican kha 50. Asinain Senate chairman kan ti lai cu speaker kha. Senate ukatha kha upari aya achi khan upari aya khin Kamala Harris vice president kha si caah Democrat kha 51 an si, Republican kha 50 lo, Democrat nih a tei mu. Kha kha a piang pian khawh mi a si. Cucaah cun a thupi taktak mi a si i kha kha a si. Cun pakhat ka hei bet lai mu, American history ah tlawmpal te sequence sa deuh zong kan um lai i. Zeicahdah November thla i Monday hmaisa bik a changtu Tuesday cawn ni hnih khi thimnak an tuah timi hi American tamain Christian tamain kha a rak thin hat deuh i mu mah ca khan si. A hlan ahcun state kip nih khin anmah nih yuikauh puai ni khi an tanh hmat. Asinain 1845 ahcun American ah upari an tuah i November thla thimnak kum November thla ah the first Tuesday after Monday kha a si lai ti kha si. Zeicahdah cacawn ni hnihnak an rak thim, an rak ti? Zeicahdah Saturday zarhte zarhpi zong an tuah lo timi kha a sullam a rak um. Zei ah tiah cun American hi kha lio ah khan pakhatnak ah Khrihfa strong ngai an rak si. Zarhpi ni kha an pum dih. Cun farmer pawl an rak si. Tawngtu le tama lawng te an rak si. Kha tikah me yung me ṭheh ding kha vote thlak ding kha me yung kha lamhlapi a si. Tu bantukin motor ka vanzam a um rih lo mu. Kha tikah zarhpi ni ah biakinn ah khin an i tong i a me yung ah kan kal cang lai. Monday khi me yung kal ni ah kan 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 chiah lai. Monday ah khin min hle kha a tam deuh cu mu. Min hle in kan kal lai. Mah min hle ah mah mah hi a cit lai. Mah kha an i sawm. Cun biakinn ah khin khatin meeting te hna an tuah. Cun Monday kha me yung kalnak ni ah an ti. Cun Tuesday ah khan me yung te hna cu a cheukhat cu meng 20 meng 30 a si cu mu letama ram kha rak si tikah. Khatin Tuesday ah me an ṭheh i cun an lawi ṭhan. Cun Wednesday kha hlan ah cun letama pawl market day a si. Khami kha shawng ding ah khan Tuesday an rak tinak kha si ti zong kha ka hei chap duh ka lawm. Siseh, siseh, si karlak te zong ah nang kan van tenh piak chih i theih ṭha ngai si. Cuti si ahcun atu i midterm kong he pehtlai in hin Se atu nai na van chimmi te ah khan se van fianter ka duhmi cu Laimi thinlung chungah nainganzi kong ṭha tein thimnak kong a van fiang deuh lomi hrangah cun atu midterm kong midterm thimnak he kan thinlung ah a um theng lo i a ruang cu zei bantuk thimnak hme caan karlak thimnak kha zei hme a sullam si timi kha a thei fiang lomi zong kha kan um. I atu bantukin president te pawl cu kum li dan ah thim a si i khataning khan a kal ko rua ti zong ah khan a ruatmi kha kan um i caan karlak thimmi hi cu karlak te ah khin an va tonghtham sawsawhmi khi a sarua ti bantuk in khin va ruah zong khi a um i atu hika hin a van chim hnacha khan House an ṭham hrimhrim kha kum hnih ṭham a si House te pawl kha mah ruangah khan atu bantukin thimnak tete a umnak kha a van si i mah khakha a van chimmi si. Si ahcun a chunglei deuh ah kan van lut lai i cuti si ahcun atu bantukin midterm caan karlak thimnak nih hin US rampi caan karlak thimnak nih hin zeitluk in dah US ram ca lawng si loin hi vawleipi caah zeitluk in dah sullam a ngeih, zeitluk in dah effective impact a tuah khawh timi mah te kha van kan chimpiak chih ding in khan kan van sawm. Sullam tampi a ngei ko. Mitu kan chim bantukin Parliament, Congress pi kha thim ding a si. Cun American hi acozah pakhat hi president hi power cu a nei ngai. Asinain American ram i law making upari ser tikah khin upari an tuahmi khi Parliament, Congress nih a tuahmi a si. Congress ah khin House nih MP 435 nih upari kha a ṭi an piuh a hau. Mah hnu ah khan Senate ah a kal lai. Senate tangka he pehtlaihmi bill vialte kha auhhlutdaw in a lut ding si. House in. House 435 nih an approve ahcun khakha Senate ah an pek. Senate senator zakhat nih khin an approve ṭhan lawng ah khin khakha president sinah a phan. President nih hming a rak sign ah khan law a rak si. President nih khin hming sign loin a um khawh. Kha tikah cun president nih veto a hmang ti kha si. Asinain khami kha president nih hming a sign duh lo ahcun Congress ah a kal ṭhan i Congress kha joint session an nei. Senate le House kha an ṭhu i majority, clear majority an tei ahcun president i veto kha an tei ṭhan. Kha bantuk khan a um i cucaah a biapi ngaimi si. A kha tu te hna cu President Biden kha Democrat a si. Cun House ah khin 223 kha Democrat an si. 212 kha 212 213 kha Republican an si. House ah khin Democrat nih a tei ṭhiamṭhiam. Cun Senate cu mitu kan chim bantukin 51 le 50 Democrat nih a tei mu. Kha tikah law kha president nih a duh ning kha law kha an tuah khawh Congress nih mu. Democrat president, Democrat House, Democrat Senate. Asinain tu midterm ah hin tahṭhimnak ah House kha Republican nih tei sehlaw a tei ding zong zummi a si tu hi mu. A tei ahcun President Biden nih a duh ning kha law kha a tuah khawh ti lo. Khi Republican pawl nih an rak block khawh. Senate ah Democrat tei hman sehlaw mu. Cucaah kha tluk khan a biapi i cun mitu na chimmi kha a si ko. Kanmah Laimi pawl nih kan sik sa lo deuh na timi kha aman anmah American mi hrimhrim nih zong hi midterm election hi an rak sik sa tuk lo. Zei ah cun president thim a si lo caah khan mu. Asinain a biapi taktak mi leilung tlun policy zong kha a hluan mu khawhmi si. Tahṭhimnak atu Ukraine kan bawm lai maw bawm lai lo ti zong kha upari piuh kha Congress ah a ṭi piuh mi si. Ukraine ah ral letnet dollar million cutizat dollar billion cutizat kan pek lai timi a ṭi piuh tu kha hluttaw a si. Congress hi kha ca khan a biapi taktak mi a si. Naingan chai policy te hna dihlak in mu. Atu nai na bia chung te ah khan van lak a si ahcun atu tan cu Republican nih an tei lai timi na van chimmi zawn te ah khan a reason thuk deuh in fianternak zei ruangah dah ruahchannak a um deuh timi te kha nang kan van pehpiak kho bang hna maw? A si, a ṭha tuk na halmi kha. Tu midterm election ah hin policy nganpi pasarih hrawng a um. Mipi nih an interest mi tu midterm election hluan mu khawh mi kha mu. Khakha zeidah ti cun pakhatnak ah cun abortion kan dung June thla ah khan zum lo pi in Supreme Court nih abortion kan sian mi hi kan kan phiuk than. Mah le state cio nih nawl neih ding a si an ti. Illinois state te hna cun abortion Hakha holh in zeitin dah kan ti nau nau chiat ter kan ti. Se nau nau thlak. Nau thlak okay abortion kan ti lai kan thei dih ko lai mu. Abortion kha tahthimnak atu kan umnak Indiana nih cu a siang ti lo mu. Khami abortion kha mi tampi an thin a heng Supreme Court ah Republican nih Republican Supreme Court cu tuji pakuan um mu. Khakha Republican an tam caah a si. Cucaah cun mah hi a ṭia lomi a si. Women pawl right khami kha chuphauhnak a si an ti tu kha an thin hung. Kha abortion right kha Pyongyang tuah khawh ṭhan ding ah khin an zuam i khami ah khan Democrat nih khin khakha slogan an hmang mu. Khakha abortion. Cun pahnihnak ah cun economy sipuayi kan theih bantukin Ukraine le Russia i tuknak ah gas man a kai, thilri man zeikim a kai. Cun kum hnih chung COVID-19 caah khan supply chain a rawk dih i thil man a kai. Kha tikah tu President Biden hi economy economics ah a control khawh lo an ti Republican pawl nih khami ah khan an ṭhawng deuh maw teinak an an neih khawhnak pakhat kha si. Cun gun control gun American ah cun Amendment 2 Constitution Amendment 2 ah mi vialte nih kumkim mi nih cun meithal an tlai khawh an ngei khawh ti kha si. Khakha tu hi meithal kap an tam tuk mi tampi an thi maw tu nai te zong sianginn ah an kap khati bantuk a ti um tikah gun control a hau cang ti kha a si. Khakha Democrat nih an tai deuh mah ahcun gun control nak upadi pin ṭhan ngaingai kan ngeih hau cucaah Democrat pawl MP ah tampi Congress ah kan kan tei a hau ti khan mu. Cun a pathumnak cu immigration. President Biden nih lalnak a ngah hnu khin border Mexico border ah khin immigrant an an tlaimi refugee rak lut a thup i rak lut thupmi hi 385% a ṭhang. Khakha mi tampi nih an duh ti lo. President Biden ruangah khin Mexico mi Mexico ramri in mi tampi an rak lut mah hi kan ṭhingchuk a hau ṭhan. President Trump bantuk kha tuah ding a si ti bantuk kha kha Republican nih mah khan an tai deuh mu. Cun President Biden nih presidency hrimhrim hi mipi nih a duh lomi an tam. President ah khin a der tuk an ti. August thla hrawng ah kha cun Hluttaw ah Congress ah Biden nih a teinak tete a ngei. Amah a duhmi upadi te hna maw an rak tei i August thla tiang kha cu mi nih an rak duh deuh. Asinain khami hnu cu mipi nih an duh ning hi tu ahcun President Biden hi approval rate hi 40% a si. A niam ngai. Khai President Trump kha 36% te hna a niam bal mu. Kha tikah a zeizong a siah in Republican hi kha an ṭhawng deuh lai. Cun Russia konglam ah hin Russia le Ukraine buainak ah hin khami kha Democrat nih teinak an co deuh lai khami thu ahcun. Zei ah tiah cun President Trump lio ah khan Russia Putin he an i kawm tuk an i zei kan ti lai a ṭhingcho lo maw Putin kha a laih yaw tuk. Kha ca tu tiang in tu tu ah Ukraine te hna hitin a rak tuahnak si ti khan ruahnak mipi tampi nih ruahnak an ngei. Cucaah cun khami kong ah cun Democrat nih khan a cu a miat an ngei deuh mu. Cun student loan kong ah hin kan dung naite kan theih bantukin President Biden nih student loan kha million billion tampi ngaithiamnak a ngei maw student loan leiba nan pek a hau ti lo timi kha. Kha kha American ram hi za ah 59 59% nih an ṭhauh khan. Cun 51% nih cun mah hi President Biden nih a ti awk a si lo, Congress nih pass ding si ti bantuk kha um. Kha tikah mah zong kha a biapi tuk i an ruatmi si. Cucaah tu ka chimmi pasarih hmang khan campaign an tuah i asinain an zoh tikah tu ah an hmuh ning ahcun khi poll te hna tampi ka rel tikah zeizong a si ah House ah hi cun Republican nih an tei lai ti hi 80% hrawng a ti chami a si an ti. Democrat nih a tei lai ti hi 20% hmanh a si lo. Cucaah House hi cu tu ah zong khi 220 kha si. Tawet ngah ding kha 218 si mu. Tu ah Democrat hi 222 223 hrawng an si. Okay, tlawmpal lawng in a tei i pariat lawng nih an i tan. MP pariat lawng cucaah cun Republican nih a tei khawh a tei lai ti hi zummi si. Senate vialte ahcun Senate hi 35 chungah Republican nih hin 20 hrawng a tei lai ti an zumh. Cun Democrat nih hin 12 hrawng a tei lai. 35 chungah mu. Cun toss up an ti a ti cha lo. Republican zong a si khawh, Democrat zong a si khawh timi hi pathum a um. Cucu a dirhmun a si tikah zeizong a si ah Republican nih 20 a tei hmanh ah tu Democrat a rak um ciami he tuat khin Republican ah hi cun 52% an zum ning ahcun Democrat nih a tei ko lai an ti. Cun 47%, 40% lawng nih khin Republican nih a tei lai ti kha zum mi si. Cu November ni 8 ah kan rak hmu te lai cu zeidah a lawh lai mu. Se se tha tha mah zawn te ah khan atu lio Joe Biden nih student loan kong he ngaihthiamnak a tuahmi kong he pehpar te khan a tawi parik tein zeitindah nangmah nih na hmuh ning si ve mah khakha a ṭha tiah maw na ruah, a ṭha deuh lo tiah dah na ruah? Kei cu a ṭha tiah ka ruah ve ko. Khi student loan nih khin burden tampi a tuah i mu. Cun university i a chuakmi buai a ngahmi an dihlak khi American mi citizen pawl an si dih i mu. Khakha production ah office ah khi zung ah American ram i workforce an lut dih ko. Cutikah khami nih khin tampi American sipuai kha a ṭhawng tir lai tiah ka zum ko. Cucaah himi hi cu ka ṭhauh khan ko mah hi cu. Se se. US ram ah nothing is free an ti lengmang mi khi a phen lei ah zeidah a um timi kha atu i na van chimmi atu i na van chimmi kha a si. Nothing is free an ti. Atu bantuk in khin free in pekmi le ngaihthiammi khi a lo tawn natein mah khi investment an rak tuah chinmi tu khi a rak si ṭhan e. Khi bantuk in khin investment an tuah i an rammi mipi hna kha fimthiamnak an van ngeih tikah an ram ca khan ṭhatnak maw an fimthiamnak le zeilo in khan an van chuahter ṭhan i kha bantuk te khan rak se se a ṭha. Cuti si ahcun se Trump kong zong a herh si ahcun kan van peh ṭhan te lai i midterm kong chung tu ah kan van lut ta lai i atu lio ah hin midterm ah hin teh cuti si ahcun zei zei bantuk hna dah thimnak ah hin a lut dingmi an si timi pawl te kha mah te kha bang Eh, a si, a si. Midterm kha mitu kan chimmi kha a biapi kan ti lai cu a hmingthang deuhmi pawl kan chimmi si Senate te hna House asinain Cun kanmah local chung zong ah hin Indiana cun Indiana chung ah hin atu hi Indiana nangmah le keimah hi Indiana ah ummi kan si i a fawinak kan hi kan Indiana ummi zong nih Indiana chung ah hin mizei mizei dah ai zuam ding an si hnga timi fiang deuh in kan van theih khawh nakhnga ding caah maw? Si si si. Chim kho tuah Si Indiana in khi chim sehlaw a fiang ko lai. State dang zong a si dih ko i mu. Mitu kha a rak popular deuh Senate le House thimnak kha kan chim i Tu November ni 8 ah khin me pia ah khin tampi thim ding a um. Tu kan chimmi senator te hna, House MP te hna lawng si loin court kan kanmah khua kan state te taya tuji thimnak zong a um lai. Cun school board board of director thimnak zong kha a um lai. Cun municipal government an ti, city council, Indiana Police zong hi, Indianapolis City ah hin council 29 kan ngei sin ka thei mu. Khami council pawl kha kan thim lai, city council mu. Cun school board hrimhrim hi a biapi tukmi a si. Kan theih bantukin Indiana Marion County te hna cun district in a kal mu. Tu Laimi kan um tamnak hi Perry Township District School a si mu. Perry Township District School ah hin high school pahnih a um. He Perry Meridian High School le Southport High School mu. E kan zeitindah kan theihthiam ding ahcun myone pingnyai hmu kan ti lai cu, Kawlram bantuk a si ahcun mu. Myone pingnyai hmu pakhat tang ah khan a um i middle school pasarih pariat maw um. Cun elementary muladan sianginn kha 20 hrawng a um. Khakha Perry Township School khami chungah siangngakchia 16,000, a dihlak in siangngakchia 16,000 an um Perry Township ah. Cumi chungah 30%, 100 ah 30 kha Chinmi kan si cang. Burmese Chin mu. Kan tam tuk cang. Kha kha School Board of Director ah khan pakua an um. Pakua chungah tukum hi pathum thim ding an si. Pathum thim ding kha a cuhtu kha pasarih an um. Kha be a cuhtu ah khan tukum cu hi Laimi caah kan Pathian thluachuah kan co. Kan Laimi pakhat zong pasarih chungah khan a zuam ve lai. Seat thum ummi cuh ding in mu. Reverend Dr. Hre Mang a si. Kha kha a biapi ngaingai mah zong hi. American cu an school system hi independent ngai a si. Sianginn ah zeidah an cawng lai, sianginn i kalpi ning hi zeidah a si lai, an bus te hna, sianginn eidin te hna dihlak in, cun zei bantuk phun in dah sianginn hi a kal lai ti bantuk kha board of director pakua nih khin power an ngei taktak. Cumi chungah khin cu 30% Chinmi kan si, pakhat hmanh kan ngei rih lo. Ngaite te cun sianginn board of director pakua chungah pathum hrawng cu ngei ding kan si mu. 30% kan si ahcun. Tu kha kha a biapi ngaingai mi a si i cucaah tu kum ah kan hawi kan rinsan ngaingai mi Reverend Dr. Hre Mang thimnak a rak lut khawhmi hi Laimi dihlak nih khin kan ṭanpi ding a si ti khan ka hmu. Mu kha kha campaign zong kan rak tuah piak a hau lai tiah ka hmu. Si kha tu bantukin city council zong kha an thim lai mu, tia tu ji zong thimnak um lai. Me yung ah kan kal tikah khin he thim ding tampi um kha khan ah khan rak thim ding kan si ti kha khami tiang kha siseh mu ka lawm. Siseh, siseh, kan i lawm. Si, Dr. Hre Mang kong kha na van chim i Sia Hre Mang he zong khan atu kha tuzan lei tu ah khan kan i van confirm kho ṭhan i amah he khan tu a ra laimi nithum ni ah hmaizarh ah khan November ni 8 ah khan election kha si cang lai caah khan amah he a donghnak ah amah he khan election lai tiah biaruahnak zong kha kan ngei lai kan ti i mah cucu kan ruah ṭhan lengmang tikah hmaizarh nithum ni kha remcang cem lai kan ti caah hmaizarh nithum ni ah khin Sia Hre Mang he zong hi election board ah ai zuamnak kong he pehpar in siseh biaruahnak kan ngei te lai i mah cucu hika hin ka van chim duhmi cu mipi nih khan thazaang peknak ah zoh khawh van kan zuam te u law timi te kha van sawm kan duh hna i cun hika hin Sia Ro Dinga nih a chim bantuk khan 30% Laimi kan um i saya pathum hmanh board ah a ṭhu ding kan si i cu chungah atu hi a voi khatnak a pakhatnak bik a si. Hi ah hin a taktak le a ni caan tak ah practical ah thazaang pek kan daithlan sual cicit ah khan cun a poi tuk lai. Cucaah cun mah khakha thazaang pek rak i zuam te hna usih law zeitluk in dah thazaang pek a herh timi zong kha cu hlan ah hika hin CCI president pawl he biaruahnak kan tuah lio zongah khan kan rak chim cang i thaizing kiptu zongah fiangfai deuh in kan chim la zeitluk dah vote a herh ti bantuk te pawl zong kha kan van chim te lai thazaang pek taktak kan herh te lai timi te kha practical tein thathut lo tein kan pawh cio hau te lai timi te kha van theihter le van sawm chung kan van duh hna i cuti si ahcun hi ah hin midterm ah hin zeitluk in dah kanmah Laimi zong nih vote va pek ve a herh ning dan cun hika hin Sia Hre Mang zong ai van tel ding a si tikah khan zeitluk in dah vote pek hi anmah pumpak ca zongah siseh, ram citizen dirhmun in siseh, tutan ah hin zeitluk in dah vote pek zong kan herh timi te kha tawifiang tein mah cu zong cu vang kan tenhpiak tuah law tiah. Mirang nih Mirang thufim nih pakhat a chimmi um. Ballot is mightier than bullet a ti. Vote, ballot vote hi bullet zeitin dah kan ti cerek kan ti maw cisan maw? Cisan kuan. Kuan hnakin hmor a ngei deuh ti si. Cucu democracy ram ah khin za ah za a hmaanmi si. Tu ah hin power kan show nak ding kha vote kan thlak lawng ah power kan show khawhmi a si democracy ram ah. Mah hi vote kan thlakmi hi kuan hnakin sullam a ngei deuh democracy lam ahcun mah kha kan theih awk a ṭha. Khi kan dung zarh ah khan Chin Center ah tu Senator Todd Young kha a ra. Chin leader pawl he tonnak a ngei. Khakha a ra sawsawhmi a si lo. Tu November ni riat ah khin amah kha thimnak ah a lut cang lai. Me a rak suaimi a si. Khakha nazi pakhat chung Chin upa te hna nih kan kawm i Kachin pastor zong a rak tel. Khami ah khan kan duh khami kha kan chim Burma bill Burma Act si khawhnak dingah a Burma kunyi ding Kachin ram ah kha bantuk um kan ti. Khami kha Senator Todd Young cu a biapi tukmi si. Tu Senate ah khin Nainganchai Committee Senator 21 chungah amah khi a tel. A biapi ngaingaimi si Nainganchai a si mu. Cun kanmah senator a si fawn. Khami sinah tahṭhimnak ah Chinmi hi 30,000 kan um ee hi na me san dah ne mi kan rak ti mu. Khami ah khan me kan thlak taktak maw ti kha ruah a hau. 30,000 kan um i citizen vote a thlak khawhmi kum 21 maw a luanmi khi 10,000 hrawng rak um sehlaw thimnak ah vote hmaan tein rak vote sehlaw Chinmi hi soso ah an kan chiah ti lai lo. Kan chimmi bia kha hmur a ngei tuk cang lai. Mu hmur a ngei lai. Kha bantuk kha kan tuat ding si. Kha kha tu Reverend Hre Mang thimnak ah a lut zong kha mah kha si. Kan ṭanrual a hau. Cu lawng si loin senator lawng si lo Congressman Andrew Carson kan nih hi a tam deuh cu District 7 Andrew Carson kha si. Amah nih zong Chinmi kan um ti kha thei i khi Chin Amyota nih kan va sawm paoh a ra kha mu. BACI puai Pi Thawng Su nih kan ti an ra. Kha kha zeidah tiah cun me vote thlak tu kha Chinmi tampi an um ti kha an kan theih caah a si. Kha tikah ka pa Reverend Dr. Hre Kio nih a chim bantukin kan dung ni ah khan a chim. Chinmi cu kan tha thu tuk a ti. Kan tha thu ding a si lo. Citizen zong khi kan shoh lai. Citizen kan ngahmi hnu ah khin um sawsawh loin thimnak ah khin vote kan thlak kha kuan i cerek i mi kap bantuk kan kan si. Mu ṭawhlan i a tuah mi kha kan si. Cun kan Chinmi Burmese people American ah zei kan ti lai niya pakhat ah kan um duh ahcun mah kha me kan thlak hrimhrim lai voter register zong kan tuah lai ti kha ka chim duhmi si ka lawm. Se se a ṭha a ṭha tuk hringhran. Setei tein tutan hi cu tutan midterm election ahcun a hleice in Indiana ummi nih hin cun hika hin school board lei ah Dr. Hre Mang zong ai zuam ding a si caah hin biatak tein thazaang kan lak hau. Nainganzi lei hi bantuk ballot vote nak lei ah hin atu hi zei kan ti lai practice kan tuah pah hau kan ti lai cu. Si practice tuahnak ah. Siseh, cuti si ahcun nihin ni tiangah atu ah khan na van chim pah cang i RD party le Republican party kha an dirhmun kha na van chim pah cang i hika hin van hal chap kan duhmi cu House le Senate party pakhat hi party pakhat nih a pahnih in a control mi hi nainganzi a yah in cu hlan experience zong a si ah hi bantuk dirhmun hi a ṭha tiah nangmah dirhmun in zeitindah na ruah ning le na hmuh ning a si timi kha van hal kan van duh i tulio dirhmun ah a si ahcun ar nih maw teinak a hmuh lai? Ar nih hin maw teinak a hmuh ahhin a ṭhat deuh lai tiah na ruah? D party nih dah a tei ahhin a ṭha deuh lai tiah na ruah? A ruang cu atu lio ah hin D party lei in hin president hi a si tikah khan a tangmi an rianṭuannak ding caah khan a hnohsiat hna a um sual lai maw? Kha bantuk he pehpar in van tuak tikah khan atu lio dirhmun ah hin zei party nih hin dah a tei ah hin a ṭhat deuh hnga? Cu hlan na van chimnak ah khan ar party kha ruahchannak a um deuh ti zong kha na van chim. Sihmanhsehlaw a tangmi dirhmun ah hin aho nih hin dah a tei ah hin kan ram kal ning dan hi a ṭhat bik lai timi te kha a hleice in president a rianṭuannak ah zeidah ṭha deuh khun lai timi te kha van kan lehpiak ding khan kan van sawm chih. American history, election history hlan lio sin kan kan zoh ahcun, kan rel ahcun president a ṭuan liomi hi Republican a si ahcun midterm election ah khin Democrat nih an tei tawn. Cun president a ṭuan liomi kha Democrat a si ahcun midterm election ah khin Congress thimnak ah Republican nih an tei kha a tam kha kha si. Cucaah tu kum zong hi ka zum ning ahcun President Biden cu Democrat a si i Republican nih an tei lai ti kha ka hmuh ning a si. American history hrimhrim kan zoh tikah mu. Cucu a si kha kha pakhat na halmi ka let hlan ah khan ka hei chim duh i. Cun tu prediction forecast an tuah zong khi House hrimhrim ahcun Republican nih a tei lai ti hi 80% a ti chami a si. Kha kha kei zong ṭha ka ti. Zei a ti cun president kha hei American cu an chim bantukin check and balance mu he kami three branches of government kha judiciary, executive le legislative Hluttaw le president le tayatuji maw te tayayung chuk khami kha check and balance a um kha a hau i cu lawng ah cun ram hi a ṭha lai ti ka zum. Cucaah tu Congress thimnak ahcun House ahcun Republican nih a thim a teimi hi a ṭha lai ti ka, ka hmuh. Cu lawng ahcun president nih khin a duh ning in thil kha a tuah khawh lai lo ti khi ka zumnak a si. Cun Senate ah cun tu an forecast kan zoh ahcun Democrat nih khin a control rih deuh lai ti zummi kha a tam deuh mu. Mitu kan chim bantukin 52% hrawng kha a si. Khi khi khatlei ahcun a ṭhatnak a um ve. President kha Democrat a si i a dihka cu Senate nih a tuahmi cu President nih major appointment an ti. Khi Attorney General te hna a dangdang maw khi department head of department te hna appointment mi khi a thim. Kha tikah Senate nih khin approve tuah ding a si. Khakha Senate nih khin President le Senate kha party dangdang an si ahcun a teitu kha mu a buai ngai khi naingan gong song pawl kha wunji pawl te hna kha a duhmi kha a chiah khawh lo mu. Kha bantuk tikah khan ram pakhat kha American ram kha a rak buai deuh. Cucu tu President Biden lawng a si lo maw? Khi President Trump lio ah zong kha tahṭhimnak ah President Trump kha Republican a si. Kha lio ah khan Republican kha Senate ah khan an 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 tei mu. Kha tikah he a duhmi kha khami kha a ṭha deuh tiah ka ruah. Cucaah cun tukum hi midterm ah hin Senate ah khin oh House ah cun Republican nih tai seh a ṭha lai ti ka zumh. Cun Senate ah cun Democrat nih zong tu an tei lai ti an zum tu an tam bantukin an tei ah zong khi a poinak um lo a ṭha ko tiah kan ka hmu. Ka ti khan mix in ka hmuh deuhnak a si. Siseh, siseh kan i lawm. Se mah khakha khatete khan a si ah khan cun a ṭha ngai la tiah khin kei zong ka ruah ve. Cun kam khat lei ah khaban khi bantuk khi a ngaingai te ti ahcun Republican le D-party nih pakhat le pakhat veve teinak an hmuh ahkhin president caah khin decision chiahnak ding caah khin mah khi a fair i president ca zong ah hin a ṭha i a fawi cem ti zong khin an ti khi bantuk hmiahhmiah ṭah ṭah tein teitu an si ni khi mu. Si si si. Cuti si ahcun khakha kha midterm kong van siseh law bia a dang lei ah van lut tuah u sih law atu lio i na theih tawk Trump kong kan van lut lai i cu khawh cun zeilo England le UK le dang kong kan van lut lai Kawlram kong kan van lut lai cuticun kan bia kan van donghter lai i Trump kong ah kan van lut ta tuah lai. Trump kong ah hin atu lio i taza cuai hnik an timh cuahmah lengmang mi kong he pehpar in siseh cu khawh cun a luan ciami caan i Ve capital ah mi bupi a rak hruai hna. Mi bupi rak hruai hna ruangah atu bantukin buainak a van ton ṭhanmi kong he hin pehtlai in mipi nih kan van theih fian deuhnak ding caah mah te kha zeidah a dirhmun a si timi te kha nang kan van chimh khawh fian deuh ahcun te kha a ṭha ngai lai tiah ka ruah. Trump kong hi cu tluk in ka rak lihla tuk lo i tu lio hi mu. Asinain ka theih ning tawk cu hei chim ka tim lai i na ka hal caah. Pakhatnak ah cun 2021 ni kum January ni ruk i Capitol mu lu uk pi nih khati an va tuah mi kha aa khan kan kawl lai an ti i American Congress nih khin committee an phuah i Sungsan Sitsi committee mu khami nih khan caan saupi caan an lak i tu kha Sungsan Sitsi an tuah i khat mi chung i a telmi pawl kha thawng in an thlakmi zong tampi an um cang mu video te hna an zoh ṭhan i kha bantuk atu tiangin tampi thawng in an thlak i khakha ahodah mah hi a thawktu nauhkuai ah tuithu hlungh-sawtu ahodah a si ti kha an kawl i an tuah bikmi cu Democrat nih an tuah an phuaihmi deuh kha si i President demnak president kha mawhchiatnak mu an kawlmi kha si ko a fiannak ahcun mi tampi subpoena an ti interview an tuah i a hnu bik interview kha kan dung zarh hnih hrawng sin ka thei. Mah khan public hearing an he tabiknak an tuah i khami ah khan conclusion an tuahmi cu biakhiahnak an tuahmi cu mah hi a dihka khan cu President Trump kha si. Tuithu hlungh-saw miohpinhtu mu. Mah kha si caah amah hi himi Sungsan Sisi Committee hmai ah Congress hmai ah khin lu rai a ra lai. Thuatchet thuatsu hmuh a tuah lai. Sungsan Sisi kan tuah lai ti subpoena khi sinh khawsa kan ti lai cu mu tayakhan bantukin sinh khawsa kan pek ti kha si. Kha kha a kal lai maw kal lai lo ti hi tu tiang a fiang lo. Cucu a hlutdaw a si caah khin a kal lo ahcun thawngthlak lai ti kha nawl an ngei lo an nek nih khin mu. Trump nih khan former President Trump nih khan ka kal lai lo tiah cun a kal lo kal lo in a um khawh ko. He thawngthlak ding palik nih an va kai lai ti bantuk kha a si lo. Khen khami hnu ah President Trump kha a va kal lai i Tahṭhimnak ah maw a ka rak palh ko ee an ti i asiloah khami board a phuah commission nih khan a na palh si mah kha te ah khan nangmah bak na si. Khamhuah vialte January ni ruk i tuahtu kha nangmah na sual a si an ti ahcun Department of Justice American ram i tayatuji tayayi wunji sinah khami commission nih khan nawl an pek lai. Mah hi taya nan suai khawh. President Trump hi ti kha khami commission nih khan DOJ ah Department of Justice ah ca an pek lai. Khatin Department of Justice ah khin Attorney General Nangan Roshi nih chuk nih khin a duh ahcun taya suai khawh ti kha kal ning cu si. Cucaah khami board nih cun President Trump kha kainak thawngthlaknak nawl an ngei lo ti kha si. Tu ahcun a mawhnak kha cu tampi kan hmu ti kha cu a si mu. Kha kha pakhat si. Tu New York State ah khin a khuin a rak sawng lo kum sarih chung mu. Dollar million 200 maw tampi naingan ro a khuin sawng lo in lih in khami tax return te hna a rak tuah ti bantuk kha kha New York State ATR tuji nih khan a rak bia a khiah cang i kha taya suai ding a si. Mah kha kan theih ding cu amah kha President Trump kha taya suaimi a si lo. Trump company kha Trump business company kha taya suaimi a si. Kha tikah khan khami zong kha Trump kha kai ding thongthlak ding cu a si khawh lo mu. Kha kha ka theih ning a si. Kha kha. Siseh, se Trump kong he pehtlai in mah khakha tu lio ah news ah buai deuh, buai thlak deuh mi te, a van hot deuh mi te si caah khan zapi nih a van ngaimi nih khan kan van theihfiannak hnga ding caah ti a van halmi a si i tu lio dirhmun ah se nang kan van fianh caah khan kan i lawm. Cuti si ahcun atu lio US zong a si ah UK zong si ah a buai i atu lio kan ram Russia le Ukraine kong zong a si ah hi ram atu lio a buai ning kong he pehpar in siseh, cun news ah a ummi cu atu hi World War III zong a chuak kho ko ti zong ah khin bia zong khi a leng pahmi tete khi a um. Cu khawh cun cu hlan i tuanbia theih ning le bia chimmi theih ning ah ralpi pathumnak hi cu a thawh a si ahcun Palestine le Jerusalem, Israel zeilo hin ai thawk te lai ti bantuk khi bia hna khi a um. Cucu a si caah cun hi bantuk World War III kong he pehpar zong in siseh zeitindah nainganzi na hmuh ning timi le atu Russia le UK le US kong he pehtlai in atu lio dirhmun ah zeitluk in dah a linsat. I nizan masi tuni hme kha zong ah khan Russia le US kha an i chawn kho ti bantuk kha ka van hmuh i ka van rel deuh lo i khakha atu lio dirhmun ah zeidah a lawh timi te kha mah nainganzi kong a min te kha vang kan vang kan share kho tuah la ti ka van duh ko. Si Ukraine kha NATO ah khan lut a rak tim i mu. A rak shauhnak kha kum riat hrawng a si cang. NATO ah khan sauhchih member maw lut khawh a si ti ahcun an rak zohmi kha si. Kha lio ah Ukraine hi NATO ah NATO cu ram 30 a pawngmi kha si mu. An NATO ram 30 pawng American, Canada te le Europe a dihlak in mu. Khami ah khan article an constitution article number 5 ah khan zeidah an tial ti cun himi ram 30 NATO a phuai win pawl khi ram pakhat khat an rak do ahcun kanmah NATO ram dihlak ram 30 do an si i kan ram 30 nih kan do lai ti kha article number 5 a um. Kha kha Ukraine kha NATO a lut lai ti kha an phang tuk i an lut hlan te ah Putin nih khin tu bantuk hin nikum atu kum February 24 ah maw a rak dohnak kha si maw kha kha tlawmpal te kir ṭhan i a lut man lo a lut man lo caah NATO a lut man lo caah tu tiangin American le Europe nih khin combat in Russia kha an va tawng kho lo mi si. Rak lut man sehlaw NATO nih khin a phom cang lai maw Russia kha. Tu an tuah khawhmi cu US le NATO ram pawl nih cun he letnet in ralthuam in an bawmhnak kha si ko maw tampi an bawm cang i cun mitu na halmi ah khan tat world war kha a si khawh maw ti a si khawh men khi khi tu cu thlariat hrawng a si cang i maw Putin nih cun a zumhnak ah a ralkap hnating kha a thlah i zarh hnih zarh thum hrawng ahcun Ukraine vialte ka ting lai i tu Volodymyr Zelensky khi ka phiuk lai i Russia tapeh kha president a ka ret lai zarh thum lawng a rau lai ti kha a rak zummi kha si. Cucaah tatta hnating a lu ti kha tin asinain Ukraine ah kha American Europe te hna nih an rak bawm ve anmah zong an ralṭha an president nih sin mu kha tikah hei tu thlariat tiang ahcun Ukraine lehlam nih a rak tei ṭhan mi khi mu tu kan kan hmuh bantuk kha si tikah Putin khi a thinhung ngai cang ti kha si. A thinhung tuk i nuclear power atom bomb zong a hmang khawh lai ti kha a si. Tu khi lam kha a kawl i voikhat le cu kan dungzarh hrawng kha Ukraine nih hin nuclear power hman an tum an tim a si ti bantuk Putin lila nih a chim. Sinain khatlam nih cun amah nih Putin nih hman a duh caah hi bantukin a puhnak si, mawhchiatnak a tuahmi si ti kha. Cucu Russia nih khin atom bomb, nuclear bomb a hman ahcun American nih khin daiten kan um ti lai lo, combat in kan ṭhuat ve lai ti kha American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Antony Blinken bak nih a chimmi si. Cun statement a tuah. President Biden nih zong a chim a ka in mu. Cucaah cun atom bomb tlawmpal te a hme deuh maw a hman zong ah khin American cu a lut cang lai ti ka zum ko. A tuah taktak ko lai. Khati a lut ahcun Third World War cu a si khawh men ti kha si i ṭihnung ngaimi cu si. Zeidah an lawh lai ti kha si. Si, kan i lawm. Cuka zawn te cu an i sum khawh le sum khawh lo. Si, A van si. biapi tuk i na van sum khawh lo sual si ahcun Third World War zong cu a van chuak kho ngaimi kha. Chuak kho men. Si. Si kan i lawm. Cuti si ahcun a donghnak ah kan ram lei dirhmun ah hin van kir tuah u sih law kan ram dirhmun ah hin nizan atu he nizan nai tat aw atu October thla chung lila ah khan a cangmi NUG nih an chimmi kong he pehtlai in NUG nih an chimmi cu atu 2023 ah hin cun ralkap ralhrang hi cu kan tei kan hloh dih cikcek ko hna lai ti kha an chim ning a si i kha kong he pehtlai zong in nangmah zong nih zeitindah NUG nih hi bia a chimmi kong ah pehtlai in nangmah zong nih zeitindah na hmuh na cuanh ve ning a si. Cun atu lio kan ram dothlennak dirhmun he zong zeidah PDF an si zong NUG an si zong ralkap lei an si zongah zeidah an dirhmun a si timi kha mipi update vang kan tuah kho tuah law a donghnak ah ti bia mah te kha kan van sawm duhmi si kai lawm. Si ka lawm. NUG acozah thu a chung thu khi thukpi ka thei lo i Cun sityi le cu NUG tang i Kakwei Wunji maw Ministry of Defense MOD tang ah si tik ah khin zeidah simanking an ngei ti cu a thukpi in ka thei lo. Asinain na chimmi kha hmaan ko. NUG acting president Duwa Lashi-La nih cun tu kum khat chungah kum 2000 le kum 23 chungah khin teinak ngah dingin kan kan ṭhuat cang lai, kan tuah cang lai ti kha a chimmi a si. Taihpuai khawtan kan ti lai cu mu. He tin an zuam ko sin ka hmu. Mah kha a theih caah Min Aung Hlaing ralhrang pawl zong cu he tin kha kan theih bantukin fighter he helicopter he khi tu tu le phei cu Kawlram chungah an ti kha October ni 23 le phei cu kha Ananpa khua Phakan pawng ah maw KNU Ṭanmahaku puai KNU KN KIO sorry KIA KIO kum 62 a kimnak puai kha a thaizing kha si. Ni so October 24 maw October 23 zan stage show an tuah i Kachin hlasak min thangthang te hna he stage show an tuah lio bak zan nazi 8 le minute 45 hrawng ah fighter jet pahnih in America Russia tuahmi mu khami vanzam in bom an thlak i kha tu tiang cu mi 70 hrawng an thi mu a thi ding zong tampi an um lai. Bom kha stage tlun bak ah a tlak in te mu kha a suro zong a keyboard tama zong a thi ti kha si. Kha bantukin an cangvaih tu mitu te ah zong khan Kachin KIA headquarter Laiza pawng ah vanzam an kal letnet G in an kap ti bantuk kha si. Ha NUG nih teinak ngah ding in kan thuat lai kan tuah cang lai ti khan ralhrang Min Aung Hlaing pawl nih zong cu he an ti ve ko. Cucaah tu a ra dingmi thlaruk thla sarih thla riat chung hi cu he tin kan i phom lai ti hi ka hmuh ning kha si. Cu zeidah kan rawh lai? Mipi bawmhnak he mipi khat lei ahcun kan theih bantukin mipi vialte lu in a ahcun NUG a ṭhawng tuk mu. Letnet in a khan ralhrang Min Aung Hlaing kha an ṭhawng ve. An ṭhawng kan ti bak ko lai. Taluk sin in tampi tu tiang an ngah. Cun Russia sin in tampi an ngah mu. Atu zong kha a thar Russia sin in tampi an ngah than lai ti zong kha kan theih mi si. Kha tikah zeidah a lawh lai? Cun Min Aung Hlaing te ana an ting tikah na thawng shit a chi khan ubari aya ana kan ting ana kan thing ting si ti kha ti mu ana ting chan ti lo ana thing ne mu an ti i na thawng shit a chi khan ubari a si ahcun kum hnih lawng kha a yi paw chi nih a ci nya khawh mi si. Kum hnih hnu hrimhrim ahcun a um khawh ti lo mu. Yui kau puai kha tuah ding a si a yi paw chi ni cungah. Cucu hmai kum 2023 February ni khat ahcun kum hnih a kim cang lai mu. Khami hlan bak ah asiloah kum 2023 chung ahcun yui kau puai kha tuah cu a tum. Yui kau puai tuah lai tu cu kan theih bantukin NLD le um ti lo democracy duhtu Tainginta party an um ti lo mu. Kha tikah Chanphuat party lawng kha um i mah kha thimnak a tuah lai amah Min Aung Hlaing kha tamara a tuan lai khatin kha kha an yi hman chet a si. Khami yui kau puai tuah khawhnak ding ah cu anmah nih cu 2023 August thla hrawng yui kau puai kan tuah khawh lai an ti. Khami hlan ah taingpi kha jingwat pi pia hmu a um ti kha piah an duh. Cucaah cun tu khi ralhrang pawl he tin helicopter he jet fighter he he PDF pawl an do EAO pawl an donak si. Atu thla nga ruk sarih chung hi cu fakpi in dohnak a um lai ti hi ka hmuh ning si. Se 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 kan ram dirhmun he pehtlai in na van hmuh cuanh ning an cawlcangh ning na van hmuh cuanh ning he pehtlai in zeidah a cang kho timi kha ralrinnak bantuk in theihternak nang kan van tuah share nang kan van tuah caah kan i lawm taktak. E atu zan zong ah hi bantukin na caan na kan pek i ram kong politic kong a si ah bantuk sharing tuah duhnak lungthin he siaherhnak te he na caan na kan pek caah hin kan i lawm timi kha van chim ka duh i tuzaan cu cuti si ahcun hi vial in kan caan kan van donghter lai. A donghnak ah chim na duhmi hna um maw? A um lo, a um lo. Na ka halmi kha tlamtling tuk ko. Asinain na ka halmi kha tlamtling ngai le ṭha ngai ka let khawh lomi tampi um i cucu rak ka ngaithiam sehlaw khi a ngaitu vialte nih. Cun Hakha holh hi ka cawng cuahmah lio a si. Hakha holh khi khi ka thiam lo. Asinain ka a si khawh ning in Hakha holh in ka hei holh ve i mah kha palh sualnak a um ahcun rak ka ngaithiam ko u ti kha ka chim duhmi si ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak. Mah hihi Hakha holh in hin na thiam lo bu tein hin vei nang kan zuam piak le hi bantuk Hakha Thantlang lei biaruahnak ti ko usih le ti. Hi bantuk ah hin nang kan zuam piak mi te hrimhrim hi dakaw kan zoh ah hin kan kan upat le kan uar tuk nak a si cu kei cu ma hi mu. Alam alam. Le na thiam tuk fawn ko. Kan i lawm taktak mah hihi kha kha bantuk te thinlung put te he khan nang kan zuam piak mi hrimhrim kha kei cu mah kha kan rak respect nak a si i kai lawm taktak timi kha keimah pumpak lawmhnak zong kha van chim chih ka duh. I cuti si ahcun kan i lawm i atu zan hi cu mitthlam kong tu hi kan i ruahmi si na te khan tuzan hi Pu Zo Tum Hmung an kan telpi khawh lo caah khan Kawlram kong a si ah a dangdang te zong kha biahalnak ah timhtuahmi um lomi pin lenglei ah kan i van ruahmi kha a si i sanaten ṭha tuk in sharing nang kan tuah nang kan ruah khawh caah khan kan i lawm ko timi kha man chim ka duh i se hmailei zong ah ramkhel kong le zeilo biaruah ding ummi hi cu kan i ruah lengmang lai. Caan se se se. An kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Cuti si ahcun tuzan cu hi vial in kan biaruahnak kan donghter rih lai. Se. Mangṭha u law, mangṭha, chun ṭha u law. Ah.